Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. January ni 33 zanlei phungchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Hakha hrambunh in a ummi sac chungtel pakhat cu CDF Zophei sinah hriamnam he CDM a tuah. Sagaing ramṭhen chungah ralzaam ngakchia pawl fimnak an cawn khawhnak dingah SNC phu hna nih sianginn paruknak onnak an tuah. Natmah ah sac ralhrang pawl nih ningcang loin tuah an timhmi thimnak ah a ṭanpitu a simi sianginn cachimtu pakhat cu an kah thah. Pakhuku ah cycle pakhat ah minung pahnih nan i cit ti ruangah mino pahnih sac ralhrang pawl nih an kah thah hna. Kajin ramkulh chung i biakinn pakhat cungah sac nih bomb a thlak caah pastor pahnih telh in minung panga an nunnak a liam timi tlangtar hna a si lai. Phungchimnak lei kan lut hna lai. Hakha ah hrambunh in a ummi sac chungtel pakhat cu CDF Zophei sinah hriamnam he CDM a tuah timi tlangtar ka rak chim lai. Chin ramkulh Hakha khua ah hrambunh in a ummi sac Khalaya 266 in sac chungtel pakhat cu CDF Zophei sinah CDM a tuah tiah CDF Zophei nih nizan January ni 12 ni ah cathanh an chuah. Mah CDM a tuahmi sac chungtel hi Amewa meithal zunkhat he January niruk ni ah CDM a tuah hi a si. Hi bantuk in mipi lei ah aa fonhmi CDM ralkap cu hlunghlai ngai in an ton i aa tlakmi laksawng zong an pek tiah theih a si. Sagaing ramṭhen chungah ralzaam ngakchia pawl fimnak an cawn khawhnak dingah SNC phu hna nih sianginn paruknak onnak an tuah timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen chungah a ummi ralzaam ngakchia pawl hna nih fimnak an cawn khawhnak ding caah tiin SNC phu hna nih sianginn an onpiak hna i January ni 33 ni zongah sianginn a paruknak onnak an tuah tiah theih a si. Natmah ah sac ralhrang pawl nih ningcang loin tuah an timhmi thimnak ah a ṭanpitu a simi sianginn cachim pakhat cu an kah thah timi tlangtar ka rak chim lai. Makuai ramṭhen Nanmah peng ah chungkhar min cazin le khual min cazin pawl la in mipi pawl harnak petu Middle School Sayaci Wung Khan cu an kah thah tiah theih a si. Nizan January ni 12 zanlei suimilam 4 hrawngah Nanmah peng Paoh Seikung khua ah rian a ṭuanmi Middle School Sayaci Wung Khan cu sac ralhrang pawl dirpi in sac ralkap pawl le palek pawl he i bawm in Me cazin tuah khawhnak dingah peng chung i a ummi fimcawnnak lei in rian a ṭuanmi pawl hna cu tlerhkhonh tibantuk le amah a umnak hmun i a ummi mipi pawl hna cu tlerhkhonh tibantuk a hman caah Makuai Guerrilla Warfare phu le ṭangṭi phu hna nih an fimtawlnak hi a si tiah theih a si. Sac ralhrang pawl hi ningcang loin tuah an timhmi thimnak ah i tel in le an riamhma a kal khawh nakhnga a bawmtu nan CDM pawl le khuauk bawi pawl hna nih mipi sinah hramhram in me an hal hna a si ahcun Middle School Sayaci Wung Khan bantukin fimtawl nan si lai tiah Guerrilla phu pawl hna nih ralrinnak zong an pek chih. Hi bantukin a fimtawltu phu hna hi Makuai Guerrilla Warfare phu le Dawngsate phu pawl hna an si i hramhram in uknak a latu ralhrang pawl hna cu an hram in kan hloh dih hlan lo dothlennak hi kan tuah peng lai i mipi pawl hna zong sac ralkap le palek pawl he aa hlatnak hmun ah um dingin theihternak zong an tuah chih. Pakhuku ah cycle pakhat ah minung pahnih nan i cit ti ruangah mino pahnih sac ralhrang pawl nih an kah thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Makuai ramṭhen Pakhuku sahmuh zung le Myutik karlak i a ummi Kanipe KTV sang pawngah nizan January ni 12 ni zanlei suimilam 2 hrawngah cycle pakhat ah minung pahnih nan i cit ti ruangah mino pahnih hna cu an kah thah hna tiah tualchung media le tualchung mi hna sinin theih a si. Pakhuku peng Cuaite khua ah a ummi mino minung pali hna cu cycle pahnih in Sahmuh yung pawng i a ummi KTV in an rak chuah lioah sac ralhrang pawl nih an kah hna caah mino pahnih an kah thah hna hi a si i a dang mino pahnih zong cu sac ralhrang pawl nih an tuk an velh hna hnuah an tlaih hna tiah theih a si. Pakhuku khua ah hin sac ralhrang pawl nih cycle pakhat ah minung pahnih i cit lo dingin nawl an chuah hna hnuah Sac ralhrang pawl nih hin mipi pawl hna cu an kah thah hna hi a si i nu pakhat i tel in minung pathumnak tlawm lo an kah thah cang hna. December ni hra ni zanlei suimilam paruk hrawng zongah cycle in i chawk in thil a zuarmi nu pakhat cu sac ralhrang pawl nih an rak kah thah tiah theih a si. Kayin ramkulh chung i biakinn pakhat cungah sac nih bomb a thlak caah pastor pahnih telh in minung panga nunnak a liam timi tlangtar ka rak chim lai. Nizan January ni 12 ah Kayin ramkulh Ludaw peng Lehwah khua ah sac ralhrang nih biakinn cungah vanlawng in bomb a thlak caah biakinn chungah aa dupmi pastor pahnih le a dang minung pathum hna nunnak a liam tiah Free Burma Ranger dirhtu David Ewing nih a chim. A thimi minung panga ah a telmi hna cu Baptist Senior Pastor Roman Catholic, Assistant Pastor, kum thum ngakchia le a nu khuami pakhat hna an si. Sac ralhrang vanlawng pahnih nih biakinn cungah bomb a thlak lio hi kan mit in kan hmuh tiah khuami hna nih an chim. Biakinn siloin sianginn cung hna tla sual sehlaw siangngakchia tam tuk an nunnak a liam lai. Atu biakinn ah bomb a thlak hnawhmi zong hi lak awk tlak loin a rawk dih cikcek tiah David Eubank nih cun a chim. Biakinn cungah bomb thlak ruangah pastor pahnih telh in minung panga an nunnak a liam pinah khuami tampi zong hliam an tuar hna. Bomb thlak hnawh a tongmi Lewa khua kiangkap i a dangdang khua pawl zong thinphang thlalau in an um hna caah hmun dangdang ah an zaam hna tiah RFA nih a langhter chih. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tua la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu van va bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.